Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Seugeunap pujoe syukur mari saban sabe geutanyoe puwoe keu Po teu Allah, nyang mana deungon kudrah iradah Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe, ulôn tuan Walid Aceh ka hadir di hadapan droe-droe pendengar setia Radio Suara Cempala Kunéng 101,7 FM Aceh Timur. Lagée biasa dalam acara Hiem Aceh atau acara Koh Lipah, Pula Lipah, pucôk jih reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet neupeuglah, jeuet neuhiem balah nibak SJK. Seulanjut daripada nyan, seulaweuet beurtangkaikan saleuem hana tuwoe cit geutanyoe sanjong sajikan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keupada para keuluwarga droeneuh nyan, sahabat banmandum nyang ka seiring bahu sayun langkah dalam geupeurjuangkan kalimatul haq, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Seulanjutnya, hana tuwoe geutanyoe saleuem tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, beuneuputrok banmandum doa geutanyoe keupada seugeunap ulama, baik ulama nyang mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar, nyang mantong na mungkin di ateueh peurmukaan bumoe Allah untuk lampu peuneurang bagi geutanyoe banmandum umat di akhir zaman. Seulanjutnya, hana tuwoe lôn kata takzim wa ikraman ulôn tuan bak malam nyoe, untuk droeneuh nyan Bapak PJ Bupati Aceh Timur, dan beserta staf atau jajaran droeneuh nyan banmandum. Meunan cit hana tuwoe lôn kata takzim atau penghormatan kepada Dewas Radio Suara Cempala Kunéng. Hana lôn sebutkan satu persatu. Saleuem mewah, saleuem istimewa lôn sanjong sajikan malam nyoe kepada banmandum pendengar setia, baik di timu, di barat, utara, selatan, hana tuwoe lôn banmandum untuk rekan-rekan pantun. Mungkin na neumonitor malam nyoe, saleuem bak Walid Aceh, semoga sehat sabe neubri Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe dalam aktivitas, selamat untuk beraktivitas, semoga bèk na halangan dan rintangan suatu apapun keu droe-droe mandum nyang na dalam aktivitas atau dalam kerja droeneuh. Nyang hana lam aktivitas, selamat santai-santai mantong neudeungoe su Cempala Kunéng nibak malam nyang berbahagia nyoe. Dalam acara Koh Lipah, Pula Lipah, pucôk jih reubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe jeuet neupeuglah, jeuet neuhiem balah nibak SJK. Oke, rekan pendengar setia di pat mantong droeneuh berada. Saleuem bak lôn Walid Aceh nyang pertama dilée lôn sampaikan kepada warga-warga nyang setia sabe dalam neudeungoe acara Hiem Aceh, nyang na sering bergabung mungkin neutelepon. Lagée biasa hari nyoe, 0853 22003353, nyan nomor untuk neutelepon bak Radio Suara Cempala Kunéng. Meunan cit keu rakan-rakan nyang na di seputaran Kecamatan Darul Ihsan. Hana tuwoe lôn saleuem mamèh, saleuem bahagia keu droeneuh bandum. Lôn ka leubeh kureueng dua goe Jumat nyang ka likot hana jeuet lôn tamong dikarenakan berhalangan. Berhalangan maksud lôn tuan, ujeuen nyang Jumat baroesa terlalu deras, lôn hana sempat lôn tamong, nyoe lôn lakée meu'ah bak bandum pendengar. Mungkin na hiem-hiem kadang nyang ka lheueh neukeubah nyang hana sempat tautarakan dikarenakan lôn berhalangan hana hadir. Oke, rakan pendengar, geutanyoe teurimong penelepon nyang pertama nibak malam nyang mulia raya nyoe. Halo, assalamualaikum. Panggilan tidak terjawab. Hana meudaleh, neucuba kembali beuh. Jeuet neucuba kembali rakan meutuwah nyang meubahagia, kita coba angkat. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe, pat posisi? Nyoe Pawang Trienggadeng, mana ni? Pawang Trienggadeng di Aluabu. Aluabu. Ya. Kiban su radio Pawang malam nyoe keunan bak droeneuh? Mamèh that. Mamèh that. Mamèh su radio peue mamèh su ulôn? Mandua itu, Pak. Bèrèh that, Pawang Trieng Gading penelpon pertama malam nyoe. Sabab baroekon hana teudeungoe su mamèh malam nyoe, bro, kan? Nyang keu nyan, sabab mungkin ka dua malam ka hana. Iya, tu. Ha, mam nyoe ka sering-sering pane mamèh lom, kan ya, lé? Oh, hana lé. Ka ada pun. Halo, Bu. Kiban keadaan malam nyoe, sehat? Sehat, sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah, mudah-mudahan beusehat sabe Nabi Allah, rezeki beumeulimpah. Kan meunan? Ya, ya, ya. Itu nyoe lagèe biasa, karena dalam acara Ahem Aceh tetap password jih koh lipah, pula lipah, pucur bah dalam payak. Nyang bak dua. Okey. Okey, silakan. Jadi, mulai laju. Jeuet, silakan. Koh lipah, pula lipah, pucôk reubah dalam paya. Meunyoe hiém nyoe jeuet lôn peugah, jadeh langkah dalam tika. Iya. Beutôi, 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 beutôi. Nyoe hiém maju, eh? Nyoe meunyoe, nyoe pih hiém that hana lé hiém nyoe bak studio. Hana, hana hiém kosong. Lanjut jih meunyoe na hiém barô saboh jeuet, nah, ya, silakan. Oke. Bak ilmu duri, oh, ilmu duri. Bak binéh pati na buoh dedak. Ci neulang sigoe teuk. Bak ilmu duri, boh ilmu duri. Bak jih meuduri, boh jih meuduri. Ya. Berarti meuduro lah. Meuduro. Man bahasa Indonesia. Heeh. Nah, hinan kan jih dah, nah. Binéh pati na buoh dedak, nyan na gajeh. Bak jih berduri, boh jih meuduri. Ya. Yalah siat boh. Oke. Payah lôn tuléh hana gamuphom bahasa nyan nah. Bak jih berduri, boh jih berduri. Berduri. Di binéh pasi? Na buoh geutak. Na buoh? Geutak. Geutak. Ya. Di binéh pasi na buoh geutak. Na buoh geutak. Bruek geutah peue buoh geutak? Buoh, buoh geutak. Buoh, monyet, monyet di Monyet, monyet patok. Monyet katak lah. Boh jih berduri, bak jih berduri di binéh pasi na buoh geutak. Lheueh nyan lom? Na sagai? Na sagai. Titék-titék, titék-titék laju? Ya, titék. Geutak gura ke? Apakah itu? Okey, siap. Bèk lôn puleueng-puleueng. Ya. Apakah itu, nyoe lôn kalon lagu lé saboh nyang mangat bak geudeungoe lé bèk mumang, eh. Ya, ya. Aceh Terbaru, Isabella Falahu, I Love You. Nyoe peue lagu tacok? Keucok parabola juga dia. Parabola. Lé beuh, ho kalon nyoe. Next, next, next. Ya, forward. Oh, next. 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 Oke, lagu Parabola. Ya, selamat untuk pendengar-dengar lagu lé kamoe meupeugah hiém lé dua beuh. Ya, peue hiém, peue jawaban jih? Peue jawaban jih? Jawaban jih bak geutueng. Bak geutueng? Ya, boleh. Buoh geutak bak geutueng? Ya. Bak jih berduri, boh jih berduri. Di binéh pasi na buoh geutak bak geutueng. Bak geutueng. Man di binéh krueng pih na bak geutueng bagi? Hana, hana timong di binéh krueng. Bak geutueng, bak di binéh pasi na buoh geutak, hana rasa laén. Nyan jawaban, eh? Ya, ya. Oke, bye-bye lé, bak geutueng. Bak geutueng buoh geutak. Nyan meunyo hana geuteupeue, dia paki ya. Bah geuteupeue deh. Bah geuteupeue deh. Ha, bah. Oke. Banyak geuteupeue, cuma lebih berat dengan yang lain. Ha, ha. Kan meunyo hana geuteupeue? Mana geuteupeue, bukan iron. Oke. Ya. Gèt, terima geunaséh Pawang Trienggadeng nyang na di seputaran Alue Bu, hiém droeneuh nibak malam nyang mulia raya nyoe, na kheueh bak jih berduri, boh jih berduri. Di binéh pasi na bu geutak. Apakah itu? Bagaimana? Ya. Oke, gèt. Terima kasih, salam keu rakan-rakan, keu syedara nyang na di sampéng droeneuh nyan. Selamat beraktivitas kembali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, rakan pendengar setia pat mantong droeneuh berada. Nibak malam nyoe ka na saboh hiém di studio, yaitu bak jih berduri, boh jih berduri, di binéh pasi na bu geutak. Oke, kita terima penelpon yang selanjutnya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya? Dengan Abu Malaka. Abu Malaka? Ya. Oh, Abu Malaka. Abu Simalakama. Abu Malaka. Umi Pahang na neuba hana? Cepat. Makanya Abu Malaka ka na, Umi Pahang na neuba? Ah, Umi Pahang tinggal di sana. Iya, daerah teuh, daerah teuh, ya? Sekitar Geraha Bunda. Di? Sekitar Geraha Bunda. Sekitar seputaran Idi Rayeuk lah, ha? Ah, di Geraha Bunda. Gèt, gèt, gèt. Idi Rayeuk Geraha Bunda. Itu Geraha. Nyan, Abu Malaka. Peue haba malam nyoe droeneuh? Haba gèt. Haba gèt, sehat? Haba gèt. Ah, sehat, ha? Sehat. Oke. Nyoe teungoh lam aktivitas atau teungoh santai untuk khusus deungoe Radio Cempala Kuneng? Ya, teungoh santai-santai, ya. Teungoh santai-santai. Kiban su radio keunan bak droeneuh? Gleh, ya, boleh. Gleh, meutram. Oke, lagèe biasa, Abu Malaka koh lipah untuk tatamong lam acara Hiém Aceh. Koh lipah, tapula lipah. Pucôk jireubah dalam paya. Nyoe hiém nyoe hana lôn peugah. Iya. Bèk langkah sang lam paya. Beuleuheun nyang bèk lam paya, nyang teungku meujén dalam paya. Heeh. Oke. Na saboh hiém nyang pat di studio nyang geuhiém oleh Pawang Trienggadeng. Ya. Yaitu, bak jih berduri, boh jih berduri, di binéh pasi na bu geutak. Apakah itu? Di binéh pasi na bu geutak. Na bu geutak. Gawat mah hiém nyan. Nyan gawat hiém nyan, tapi meunyoe paih. Heeh. Nyo. Nyang keuh hinan mangat. Heeh. Emang lheueh keu Trienggadeng nyan bagi amuhi, apa kan? Igoe hanjeuet hiém lagèe nyan, meunan juga hiém. Nyang keuh nyan, peukiban bu geutak nyang seubeuna jih nyan. Nyang keuh hom, sabab jih kan bak jih berduri, boh jih berduri nah. Peue bak kira-kira? Ya. Payah bacut, payah bacut. Tapi meunyoe ka tapeuglah, hana payah lé nyan. Ha, meunyoe ka glah, hana payah lé. Nyan payah keu karena boh gutèe. Boh seukée, karab kon. Heeh, na laén lom? Hana teupeu. Boh duro. Nyan na bu geutak lom, nyan hèk berarti. Memang gawat that tapan di gede nyoe. Nyan sang bak lôn kalon kan ata geuduek-duek ngon mami tanyoe nyang pakat dua geuh. Bak mami Pahang, mami Pahang deh. Mami Pahang. Heeh. Berarti hana teupeu, ha? Kan boh seukée, bak boh seukée ka na tanyoe kan. Bak BO teuk hana meupuléh. Bak reudeuem mah. Hana boh. Hana boh, hana peue nyang na deuh boh mantong beuh. Oke, gak berapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ban terima kasih kepada Abu Malaka yang na di seputaran Geraha Bunda, yaitu di seputaran Idi Rayeuk yang ka lheueh geupeuglah ngon saat nyoe boh seuke. Oke, geutanyoe terima penelpon selanjut jih. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan soe nyoe? Nyoe Ayah Syik di Cut. Ayah Syik di Cut? Nyoe Ayah Syik. Ayah Syik. Di Cut. Di Cut. Mak Syik na geujak? Mak Syik hana, Mak Syik. Oke, Ayah Syik, peue haba meunan nyoe? Alhamdulillah, bagus. Haba geuh sehat, ha? Kon lipah lé, Ayah Syik? Oke, kon lipah. Pasti teuma droeneuh di Cut le bak lipah na jak-jak keunan. Pasti dia bak lipah keunan. Hai, gak banyak cit droeneuh keuntô jih ngon pasi kan? Oh, tak betul. Aku hana meunan ju hana irama kan jeuet kan? Jeuet, teuma meunyoe na leubeh göt dari irama-irama jameun dong. Oh, cit lah jeuet. Cit, cit neutri lah. Irama ada laén keunan ada jameun raja teuh muda-muda tu. Ada laén. Saya kok lupa, ada punya lupa, aku lupa, aku di lupa ya. Ya, meunyoe seudeukah hana pat mita, teuma meunyoe meujaga, insya Allah trok apoh dua sih. Ha, kan? Hiem dari Pawang Trigading. Bak jih berduri, boh jih berduri. Di binéh pasi na bue geutak. Apakah itu? Nyan keuh Pawang Trigading na soko. Nyan, nyan lah, bak itu, boleh, boleh, nyan. Kiban jinulang? Bak geutu. Bak geutu. Berarti bak jih berduri, boh jih berduri, di binéh pasi na bak geutu, meunan peugah, ha? Ya, kadang-kadang. Geuhinan cara nyan bak peugah bue geutak, dan mungkin bak geutu juga. Mana kan? Tapi Abu Malaka han teuingat geuh bak seuke geupeugah keu nyan. Padahai ka lheueh jeulaih na peugah keu na bue geutak lagèe. Dek keu geupeugah cuba geutu. That gura Abu Malaka. Oke, terima kasih Ayah Syik di nyang na di seputaran di Cut, berarti hiem gobnyan ka glah neupeuglah lé droeneuh saat nyoe deungon jawaban jih bak geutu. Jinoe pulang bak droeneuh nyang na meusaboh mantong hiem. Nah. Oh, jian apa? Oh, binatang segala binatang. Binatang segala binatang. Oke. Oh, binatang nyang hanjeuet seumajôh. Peue binatang nyang hanjeuet seumajôh? Tiap beuh. Nyang hanjeuet seumajôh. Titeh-titeh, ya? Oke, sebentar, rakan sahabat siap beuh. Ya, peue nama jawaban jih? Binatang teungeut. Dah seumajôh binatang teungeut. Binatang teungeut, eh? Hana binatang nyang seumajôh lam teungeut? Oke, nyan ka meukoh-koh dua ngon Pawang Trigading sa. Oke, binatang teungeut. Ya, binatang tidur. Terima kasih Ayah Syik nyang na di seputaran di Cut. Hiem droeneuh binatang segala binatang. Peue binatang nyang hanjeuet seumajôh. Titik, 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 titik. Nyan meunan? Oke, gak saleuem keu rakan-rakan, keu syedara, keu keluarga dan keu bandum warga di Cut nyang na monitor malam nyang berbahagia nyoe. Ucapan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, rakan setia. Nyan ka na hiam lom di studio, salam di likot Abu Ayah Syik nyang na di Cut Geudong. Teurimong penelpon selanjutnya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan soe nyoe? Buka pintu. Buka pintu, pintu. Mustafa. Pintu teuhah. Teuhah? Teuhah. Buka pintu, Cina, Cina bener. Ah, hana tutup nyoe dari pintu luwa, pintu dalam tiga buah. Oh, iya, iya. Mangat tadi, mangat tatamong. Mangat tatamong, aman. Soe-soe neupeugah Mustafa? Ya. Di? Di Sampoi Niet. Sampoi Niet, Teungku Mustafa. Oke. Nyoe na dua lôn pat ngon Teungku Afwadi di studio. Oh, saleuem lah tu nyang. Oke. Gét, Sampoi Niet. Ah, bang, peue haba Sampoi Niet malam nyoe? Alhamdulillah, untuk Sampoi Niet ureueng aman, hana ujeuen. Nyo, nyan horot neudeungoe, radio manual atau, Frekuensi 101,7, Aceh Timu memang bereh. Oh, bereh, bereh, bereh. Kon aplikasi? Kon. Oke. Macam siaran manual tu. Oh, lagak that nah. Oke, lagèe biasa nyoe bèk dua lé Khalifah. Assalamualaikum, kaum syedara. Oke, Khalifah. Khalifah. Tapeulipah, tapeulipah. Nyoe takheun meuirama peue lagèe biasa? Lagèe dalae ju. Meuirama dalae ju. Nyoe takheun lagèe biasa lah. Jeuet. Tapeulipah, tapeulipah. Pucôk jileubah u dalam paya. Meunyoe hiem nyoe han jeuet lôn peuglah, ka teuntèe lôn peumaté api. Bagah-bagah han lé lôn gisa, meunan? Nyoe. Ah, tinggai deungoe radio mantong ka? Ya, tapi itu dia ka dipeugah nyoe mungkin mau. Nah, itu nyoe cukup dasar lagi. Oh, oke. Nyoe lagèe nyang na peugah. Cina peuglah nyang mayasi lé. Binatang, sigala binatang, peue binatang nyang han jeuet seumaju? Betul. Binatang. Segala binatang. Oh, binatang nyang han jeuet seumaju. Heeh. Apakah itu? Nyang maté. Aduh, lagèe ma. Ka paloe nyang keuhinan teuma. Aduh, itu dah. Bak leumoh teuh bah hana teuoh WO hiem. Nyan ka cukup mangat padahai nyan. Bak leumoh dah. Ureueng kan peugah apa dia, contoh peugah apa di umum ka haji. Ya. That gura, gura. Hiem teuh hiem. Ya, beutôi-beutôi. Nyang keu nyan, padahai kan daerah droeneuh nan, Aceh Utara, mantong le hiem-hiem dum nyang. Ya. Ah, tapi nyang keu tanyong-tanyong cit bak tetangga-tetangga kadang na nyang geuteupeue hiem lagak-lagak biasa daerah Aceh Utara. Bak Google han geuteupeue. Oke, gak, terima kasih, Teungku Mustafa. Saleuem keu banmandum rakan-rakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, rakan setia nyang na di seputaran Darul Ihsan, di Tunong. Peue haba malam nyoe daerah Keudè Blang, bak keudè Po Asiah, peue na monitor. Saleuem, saleuem amé, saleuem, selamat menikmati malam di pinggir sawah, ya. Oke, keu rakan-rakan laén nyang na di seputaran Idi Tunong, hana tuwoe lôn nyang na di Keuneng, saleuem amé, saleuem bahagia, u keudè gerobak, meunan cit, na bunék mungkin. Abu Lam Desa, kiban haba droeneuh malam nyoe, na keuadaan sehat neuh? Na hiem baron saboh nyang lagak mana cit peuglah hiem dari Ayah Syik nyang na di Cut. Cukup gran hiem ya. Binatang, sigala binatang, peue binatang nyang hanjeuet jiseumaju. Titik-titik, titik-titik, lôn preh. Soe na nyang reuncana peuglah. Selamat menikmati sebuah tembang yang begitu menarik. Ah, Putri Yanur. Halo. Halo, assalamualaikum. Deungon soe nyoe? Ngon Habibi Negro. Habibi Negro. Hana salah lé, ya kan? Habibi Negro. Nyoe nyang na meurumpok ngon Teungku Hamid di Gunong Geurdong, neukirém saleuem sagai nyan, beuh. Habibi Negro, gata trép hana deuh ka nyan, lé ka geukeubah hiem hana lé hiem sajan ka lé peue. Mungkin ka keuluwa kawasan. Oh, meunan. Na sang ka geujak tapa lom di gunong, ah? Keuh na geujak cok buloh perindu tama. Ngon keuh Abi bin Ekrong kiban keadaan malam, Abi? Keadaan alhamdulillah. Sehat, mudah-mudahan sehat, Abi. Cuma nyang hana sehat, nyang kanker, penyakit kanker. Oh, nyang gohlom bi sehat, nah? Nyang gohlom sehat, kantong kering. Ya, betul. Tapi intinya tapi meunan meunyoe kantong basah apa pakai? Ya, kan? Pane pakai mau meunyoe kantong bulut. Abi beukah upeue na. Oke, lagèe biasa ni Abi Khalifah. Takoh lipah, tapula lipah. Pucôk jireubah keudeh lam paya. Nyang hieng nyoe hanjeuet lôn peugah, lagèe meulangkah dalam tika. Nyang hieng nyoe hanjeuet lôn peugah, ulèe hieng bana nibak STK. Oke, na saboh hiem nyang pai nyang ka geuhiem oleh Ayah Asyik di seputaran Idi Cut. Binatang, sigala binatang, peue binatang nyang hanjeuet seumajoh? Titik, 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 titik. Beutôi hana beutôi, enteuk taproses likot, lheueh tajaweueb. Nyan, meunyoe dedek khueng. Dedek khueng? Ya. Meunyoe beutôi, mandum-mandum beutôi, cuma cara peugah sagai kureueng beutôi. Oh, cara peugah. Ya, beutôi lah. Asai kamoe seubut, meuseue kan jeunèh binatang, barangkapeue binatang, jeuet seubut cit mandum beutôi, cuma cara peugah sagai peureulèe beubeutôi bacut. Oh, meunan. Oke, berarti meunyoe meunan ka keuh, lakèe meu'ah, gohlom teupat malam nyoe, ka? Jeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, rakan setia bandum nyang na monitor Jem Pala Kuneng siap-siap untuk jaweueb hiem Ayah Cik, yaitu binatang, sigala binatang, peue binatang nyang hanjeuet seumajoh. Pahami bahasa lam hiem beuh, bèk neujaweueb barangkaho. Binatang, sigala binatang, peue binatang nyang hanjeuet seumajoh. Ha, ban. Meunyoe dedek khueng, jeuet seumajoh. Meunyoe keubeue, jeuet seumajoh. Leumo, jeuet seumajoh. Nyoe binatang nyang hanjeuet seumajoh. Ci kira-kira peue binatang? Meunyoe hana tadeungoe lé sambungan lagu sanyoe. Ha. Cek sekarang. Halo, assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deungon soe nyoe? Ah, Raden di Kumuneng. Oh, Bang Raden nyang na di keudè Kumuneng. Silakan neutelepon kembali meunyoe nyoe di keudè Kumuneng. Meunyoe kon teuk tateuk neupeugah lom peue tateumpat beuh. 085322003353. Oke, rakan setia pendengar SJK. Pat mantong droeneuh beurada. Lôn Walid Aceh selalu menemani droeneuh sampoe deungon poh 12 eunteuk malam. Dan apabila ingin neudeungoe, boleh, beuh. Nyang terima oleh penelpon yang selanjutnya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan saya? Ya, dengan Abi Catrieng. Abi Catrieng? Ya. Abi Catrieng, bunoe Abi Pawang Trieng Gadeng? Ya, bunoe Pawang Trieng Gadeng, Wali Guru. Ya. Ya, Abi Catrieng. Abi Catrieng. Trieng, Catrieng daerah toh, ya? Catrieng di Rantau Panyang Peureulak. Rantau Panyang Peureulak. Oke. Ya. Kiban keadaan Rantau Panyang malam nyoe? Ya, alhamdulillah, maka Na ujeuen? Na ujeuen nan? Ujeuen, Iya. Oke, Abi Catrieng lagèe biasa, password geutanyoe Khalifah. Khalifah, ya? Nya. Oke. Khalifah, Khalifah. Ujong jih bak malam kaya, meunyoe-meunyoe hidup lôn teulah, jadi lôn langkah u dalam duka. Oke. Na saboh hiem nyang geuhiem oleh Ayah Syik di Cut. Hiem gobnyan binatang sigala binatang. Peue binatang nyang hanjeuet seumajoh? Oh, meunan, eh? Ya. Nyan na dua boh binatang nyang hanjeuet seumajoh. Ya, peue-peue? Binatang teungeut, binatang maté. Ya, na gai leumeh. Ho, Abi binéh krueng ka. Hana geuteupeue peugah geuh nyan bek ôk teuk nyan, ka nyan lé. Meunyoe binatang jaga, ka pasti mandum jeuet seumajoh. Binatang teungeut kiban seumajoh cit teungoh-teungoh lé. Ya. Ha, nyan keuh nyan jawaban jih nyang beutôi. Ha, kalon ho neuh Abi binéh krueng, ban trok Abi Catrieng glah aju, ha, kan? Oke, terima kasih Abi Catrieng. Jawaban droeneuh beutôi, hiem bak droeneuh jinoe. Hiem saboh? Nyo, hiem saboh. Trieng liwang liweng. Trieng liwang liweng. Bak Tulodong liwang liweng. Trieng liwang liweng. Bak Tulodong liwang liwet. Ya. Meunyoe carông nyata meuhia. Liwang liwet. Meunyoe carông gata meuhiem. Putri nyang hana tôb. Meunyoe carông gata meuhiem. Putri nyang hana tôb, ha? Ya, ya. Nyang hana atôt. Titik-titik, titik-titik, eh. Oke, siap, beuh? Ya, ya. Ya, trieng liwang liweng, bak Tulodong liwang liwet. Ya. Meunyoe carông gata meuhiem, peue trieng nyang hana atôt? Jawaban jih? Jawaban jih geunsé. Geunsé? Geunsé. Geunsé teumuléh kah? Geunsé teumuléh. Peue jeuet trieng nama nyan? Hanya, maknanya nyang banyak digunakan trieng. Meunan? Ya. Selain daripada nyan, hana, dek? Hai lagèe pawang trieng gadeng, no, kan, balik bahasa lah, kan? Nah, jadi, wah, menang sih, dah, punya bahasa, ya. Berarti geunsé. Geunsé nyan hana atôt ni. Hana atôt tapi na até. Ya, na até, hana atôt. Na até, na hiem di peuteuk nyang geunsé jawaban jih. Ya. Na saboh teuk hiem nyang khusus memang geunsé jih na weueb jih. Nyang keujeuet nyan, takon berantakan teuk nyan jawaban ni. Ah, nyoe nyang keu lagèe nyan, nyang keu Ah, sabab kan nyang khusus geunsé, ya, na hiem droe jih. Ah. Ah, nyan hana, hana droe, kan? Ha? Nyang boh macam tu hana deungoe. Nyang keuh hana deungoe, meunyoe nyoe trieng liwang liweuk nyoe kan tatakot emang han teupeh na. Han teupeh ngon jawaban jih. Mantong tuka laén. Ah, meunyoe na laén, tuka laén mantong hieng supaya seunang ureueng peuglah mantong, ya. Kon bagah jih ureueng peuglah, beuseunang mantong, mati watèe geudeungoe jawaban jih. Oh, nyoe, tamong lam ileumèe akai, oh, tapeuphok hieng ngon jawaban jih meunan. Ya. Oke, jeunèh nyang laén. Berarti, tanya hino aju. Hieng nyoe aju. Nyoe berarti hieng nyoe hanjeuet tapeuék karena hana patôt jawaban jih lagèe nyan, trieng liwang liweng bak tulodong liwang liweut. Meunyoe carông gata meuhieng peue trieng nyang hana ateuet. Nyan meunyoe jih jawaban meunoe nyang ka neupeugah nyan kureueng itamong keunan, jadi neubi hieng laén mantong. Kureueng teupah, eh? Nyoe. Na hieng laén mantong. Nya. Yurusu, babi hutan. Oke. Oleh nyan lom? Kepala tiga, kakinya delapan. Oh, kepala tiga, kakinya delapan. Kakinya delapan. Titik-titik, ya? Ya. Oke. Ya. Yurusu, babi hutan. Kepala tiga, kaki delapan. Nyan jeulaih hieng. Ha, jawaban jih jeulaih cit dah kan? Yurusu, babi hutan. Ha, berarti jawaban jih, ye, rusa, bui uteuen jih lhèe macam, ha? Oke, Abi Cot Trieng. Alhamdulillah. Teurimong geunaséh Abi Cot Trieng nyang na di seputaran Rantau Panyang. Hieng droeneuh Yurusu, babi hutan, kepala tiga, kakinya delapan. Nyang meunan? Ya, ya. Apakah itu? Ya, titik-titik, titik-titik. Oke, teurimong geunaséh, Abi nyang na di Rantau Panyang, saleuem keu rakan-rakan, keluarga dan keu keluarga droeneuh nyang di malam nyang mulia raya nyoe. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita terima lom penelpon yang selanjutnya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan soe, ya? Ya, Bang Ilham. Bang Ilham di Cut? Ya, ya. Oke, Bang Ilham. Ya. Di Cut. Peue haba, Bang Leo? Haba gét. Haba gét, sehat? Ya. Na toe ngon Ayah Cik? Belum, ya. Pulsa, Bang. Oh, dah mau pulsa? Ayah Cik hana lôn tanyong bak geupeugah di seputar di Cut mantong, hana lôn tanyong lé, Pak. Oh, malah sapat ngon gampông lôn sit lé, Pak. Hana geupeugah Ayah Cik, oh, nyang keutemong teuka teuk cuma aku, lôn tanyong, Pak, nyan. Ya, ya. Oke, Bang Ilham lagèe biasa nyoe bèk tuwoe dalam acara Koh Lipah. Koh Lipah, eh? Koh Lipah, sapeue lipah, icong bahu dalam pala. Meunyoe nyoe hanjeuet lôn peugah, jadi beulangkah keudéh u STK. Oke, jadi beulangkah bak STK. Ah, jiôh hana jiôh that na kan, di lôn pada di Idi Tunong, lôn jak u Idi Rayeuk, na di Idi Cut, Idi Rayeuk saban sit. Iyalah, dekat tu. Nah, karena masing-masing cie kecamatan kan, meunan? Ya, kecamatan. Ah. Oke, na saboh hiem nyang geuhiem oleh Abi Cot Trieng. Abi Cot Trieng, eh? Ha. Yurusu, babi hutan, kepala tiga, kakinya delapan. Apakah itu? Oh, nah. Ya. Yurusu nyan. Ye, ngon sa. Ye, mungkin. Ha. Jih lhèe gaki lapan. Ha, jih lhèe gaki lapan, Yurusu. Goyang lagi. Goyang. Ha, teuma nyang jih keulapan lagi, toh? Rusu. Yurusu, tapi dah. Bui. Oh. Bui lagi. Bui lagi. Rusa peuet je lapan. Rusa peuet lapan. Ha. Baik lah. Bereh, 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 bereh. Ulèe bui, ulèe rusa. Ulèe eungkôt. Ya, betul, betul. Ya, ya, ya. Ya. Oke, jawaban droeneuh beutôi 100%. Ha. Nyan, rakan setia, inoe tanyoe preh hiem dari droeneuh Bang Ilham nyang na di seputaran di Cut. Ya, ya, ya. Peue hiem baroe? Nyang lôn malam nyang ka teubiet, apa lah kalau? Pajan dah? Nyang mulai nyang dua ya. Oh, meukatreb lôn hana, sabab hana lôn tamong dua malam uroe nyan kan. Nyoe. Dua ga Jumat ya? Dua ga Jumat. Di likot nyan na hiem, na tinggai hiem ya? Ya, na tinggai, ya, ya. Hana tapeuglah, ya. Hana tapeuglah, berarti hiem balek ju malam nyoe, sabab hana lôn ba buku, dalam ba buku kan lôn kalon catatan nyan kadang kah? Ya, ya, ya. Cit hiem, hana buku malam nyan. Nyoe ka buku laén lom, bak kuliah Samadiyah nyoe kan? Jeuet hana meudaleh, tagohlom glah. Ya, betul. Oke. Nyang tanya yuk. Silakan. Meriam Tuha dari Belanda. Meriam Tuha dari Belanda. Ya. Meriam Tuha. Dari Belanda. Dari Belanda. Oke. Tapeuék u rumoh ngon até geumbira. Meriam, tapeuék u rumoh. Tapeuék u rumoh ngon até geumbira. Aneuk di dalam sangat berguna. Oke, aneuk di dalam sangat berguna. Pakai itu. Oke, siap. Siap, beuh. Aneuk di dalam sangat berguna. Ya. Siap. Oke, penonton siap beuh. Ya, ban jawaban jih. Jawaban, eh? Ha? Habis? Ya. Jawaban ni, pacut trieng pasoe ie, ya. Pacut trieng pasoe ie. Ha, pacut jameun. Ya, pasoe ie jameun. Dan limong trieng lah. Oke, bereh, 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 bereh. Teurimong geunaséh Bang Ilham nyang na di seputaran di Cut, hiem gobnyan Meriam Tuha dari Belanda. Tapeuék u rumoh sangat geumbira. Aneuk di dalam sangat berguna. Oke. Tapeuék u rumoh? Ngon hati geumbira. Oh, ngon hati geumbira. Hati teuseunang. Hati seunang, geumbira. Nah, misalnya, ya, rasanya seunang tu, ya. Oke, geuh, teurimong geunaséh Bang Ilham nyang na di seputaran di Cut, saleuem keluarga di Cut dan keluarga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hana su lagu kok. Nah, man keudua luwa hana radio, eh? Hana boleh radio, eh? Cit boleh radio, dah tetal, eh? Nyan na su. Lu boleh radio. Eh, ka salah peubuet nyoe. Nyan na su. Ada. Hana siaran nyan kadang. Oke, rakan setia yang mubahagia pendengar SJK pat mantong droeneuh berada. Jadi, dapat kana hiem saboh dari Bang Ilham nyang na di seputaran Idi Cut. Hiem gobnyan Meriam Tuha dari Belanda. Tapeuék u rumoh ngon até geumbira, aneuk di dalam sangat berguna. Oke, geutanyoe teurimong penelpon berikutnya. Halo, assalamualaikum. Deungon soe nyoe? Pawang Trienggadeng. Pawang Trienggadeng. Pawang Trienggadeng, droeneuh ka lheueh sigoe bunoe? Ka lheueh sigoe, hanjeuet tamong keudua goe. Bah geutamong ureueng laén lé beuh. Oke, teurimong geunaséh Pawang Trieng Gadeng, geutanyoe sebagaimana biasa aturan nyang ka tapeujak dari awai kon, hana untuk tamong dua goe bagi ureueng nyang ka lheueh tamong sigoe. Ya, insya Allah, meunan panyang umu untuk malam Jumat ukeue geutanyoe tamong keumbali kan. Oke, rakan-rakan pendengar, pat mantong droeneuh beurada nyang na deungoe Radio Suara Cempala Kuning. Kadang-kadang na ingin neudeungoe keumbali him-him nyang ka lheueh neuhim bak Radio Cempala Kuning. Jeuet neubuka YouTube, na YouTube Walid Aceh TV. Nyan disinan insya Allah na him-him nyang ka u likot, nyang ka lheueh tahim barokon. Jeuet neudeungoe ulang atau neudeungoe keumbali, ya kan? Nyan bèk tuwoe nyoe ka neubuka Walid Aceh TV nyoe YouTube geutanyoe kan. Nyan neunonton, neu-like dan subscribe nyang tentu jih, ya lé. Oke, rakan pendengar banmandum, bèk tuwoe 0853 2200 3353, 2200 3353, yaitu nomor Radio Suara Cempala Kuning untuk neuhubungi dan untuk neupeuglah him dari Bang Ilham nyang na di seputaran Idi Cut. Silakan untuk yang ingin telepon 0853 2200 3353. Meunyoe hana lé nyang telepon, neudeungoe lagu ilèe meudua boh. Lôn keumeuk jak cok telepon. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan soe nyoe? Panglima Tibang. Panglima Tibang. Di Rantoh Panyang Kaleuen HP. Hana peue Panglima jeuet neuhubungi keumbali di 0853 2200 3353. Rakan setia. Meunyoe ingin neuk bergabung, silakan neukeubah jawaban dan him yang ingin neuk utarakan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beutôi, Lin. Nyang keu nyan jangkauan jaringan kurang bersahabat. Jaringan kurang bersahabat, Lin. Oke, Panglima Tibang. Ya. Kiban keadaan? Alhamdulillah, keadaan geuh that. Geuh that sehat, eh? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, Tuhan neubi lam keadaan sehat walafiat. Patri mana pernah meureumpok ngon Walid nyan, di lingkungan mantong. Oh, jih. Nyang keu meunyo na meureumpok kan, buka YouTube jih mantong, bah? YouTube kuda tadi. YouTube, nan YouTube Walid Aceh TV. Oh, Walid Aceh TV. Iya, Walid jih kan bèk neupakai D, dengan T ujong jih. Jeuet, jeuet. Walid Aceh TV. Nyan inan na, insya Allah, him-him nyang ka u likot na tapeuék keunan bak nyan, tinggai neunonton, neu-like, neukomen dan subscribe, ya kan? Nyan bèk tuwoe. Oke, Panglima Tibang lagèe biasa, koh lipah. Oh, koh lipah, ya? Iya, pasti. Oh, koh lipah, koh lipah. Tadi lah, nak koh lipah. Heeh. Ada koh lipah, ada pula lipah. Ujoe jireuh u dalam paya. Meunyoe him nyoe hanjeuet lôn peuglah, jadi lôn langkah keunoe u luwa. Na saboh him nyang geuhim oleh Bang Ilham sanyoe di Cut. Na deungoe? Hana. Hana deungoe lom. Meriam Tuha dari Belanda. Kujiôh nyoe, Meriam Tuha dari Belanda. Tapeuék u rumoh ngon até geumbira. Aneuk di dalam sangat berguna. Aneuk di dalam? Sangat berguna. Sini ulang, ulang gitu. Meriam Tuha dari Belanda. Lanjut. Lanjut. Tapeuék u rumoh, tapeuék u rumoh ngon até geumbira. Ya. Aneuk di dalam sangat berguna. Salam sangat meuguna. Nyan meunyoe hana salah. Kiban? Hana salah, jalan droe. Iya. Iya, lam drom dari Mon keu rumoh. Iya, lam drom. Karab beutôi, beu teuk. Golom-golom jih beutôi, ya? Golom gét beutôi. Meriam Tuha dari Belanda. Tapeuék u rumoh ngon até geumbira. Meriam Tuha dari Belanda, tapeuék u rumoh, dia di aneuk dalam cukôp mulia. Nyan Meriam Tuha meunyoe di ateueh lôn beugla nyan buat Meriam Tuha nyan pacok. Pacok kepada iya. Nyan meunyoe. Tapeuék u rumoh nyang keu aneuk, nyang keu ié dalam cukôp mulia ié. Nyan, meunan nyan karab jeuet tahieng laén. Ha. Koli pih. Bèk ilèe koli pih awai that. Hieng na neuba? Ha. Oh, hieng. Oh, apa je? Je dah hieng je. Ya, meunyoe ka beutôi jawaban, ka teuntèe jeuet tameuhieng, meunyoe drom ni peugah, pane beutôi jawaban, meunyoe ka payah koli pih meunyoe drom. Ma meunyoe pacok, teumpat boh-boh ié, atau ureueng nyan tapi jinoe hana lé ata nyan. Jinoe hana lé, lé ata nyan. Dituri dah pacok. Nyang keuh, man. Kadang-kadang tu yang dalam turi, jero dua, lagèe Walid, Panglima, je kan, ya, abu-abu lam abèe, ya. Nyang keuh. Jadi supaya aneuk-aneuk miet geutanyoe turi. Jadi, jadi betul. Hana meunan, hana urusan itu ni. Jadi supaya mangat turi aneuk. Jadi, yo, Panglima ni. Nyoe ka pulang Panglima. Nyan, udah deh. Aku dan nyang mantong, nyang mangat mantong, mungkin kali ini 828. Nyan ma di laôt, boh dalam glé. Ma di laôt, boh dalam glé. Ha, cuba neupike, neutulông boh mana? Boh dalam glé. Cuba neupike, neuci boh mana? Ha. Titik-titik cuba. Cuba neupike, neutulông boh mana? Titik-titik. Titik-titik. Titik-titik, titik, titik. Oke, apa kira-kira? Kalian pun mati. Ka beureh. Boh naga. Boh naga. Ma di laôt. Boh dalam glé. Bah na ma naga dalam glé. Oh, bah na ma naga dalam glé. Boh naga dalam glé. Boh naga. Ya, meunyoe boh pukat, bah i laôt, boh i darat na. Nyan boh. Nyan bah i laôt. Bah i laôt. Nyan ma i laôt. Oke, beureh, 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 beureh. Teurimong geunaséh, Panglima Tibang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saleuem keluarga di seputaran droeneuh. Selamat balik lagi nyan, Cik. Get, waalaikumsalam. Nyan, hiem dari Panglima Tibang, ternyata ma di laôt, boh di darat, di dalam glé. Cuba neupike, neutulông boh makna. Apakah itu? Soe nyang na ingin neuneuk jaweueb? Hiem? Silakan, 085322003353. Halo, assalamualaikum. Salam. Deungon soe? Ya, ngon Si Bago. Ngon? Si Bago. Si Bago. Apa, apa, Bang? Pulang mana Si Bago? Kalau Si Bago, Si Bago. Cik Bago. Berarti geucik ngon cik adu-adu cik. Adu-adu. Cik Bago. Cik Bago. Oke, posisi di? Di SV6. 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 Nyan ban. Kiban keadaan SV6 na lé? Trép that hana meurumpok. Ngon Walid? Dua malam, malam Jumaat nyang phon raya ureueng meuninggai gampông. Ha, maka han jeuet tahadir karena memang malam nyan meuninggai malam Jumaat kan. Ha, lheueh nyan malam Jumaat keudua baroesa ujeuen Tuhan Nabi, han deuh jalan. Cukup tiga ujeuen malam Jumaat nyan kan, bèk ilèe neujak keunoe bak radio, u luwa han jeuet teubiet nyan ba ujeuen. Ya, kan? Ya, di daripada troh keunoe teuhi penyiar bulut kan leubeh gèt bèk tajak. Maka jih hana lôn hadir dua go Jumaat kan, insya Allah nyoe meunyoe hana halangan sapeue ka tajalani lagèe biasa ju lom, ya lé. Cik Bagok neutulông, lagèe biasa itu, Khalifah. Khalifah, ya. Nyang pasut. Khalifah, Khalifah. Meunyoe him nyoe jeuet lôn langkah dalam tingkah. Oke. Iya, bereh, bereh, bereh. Ya, na neudeungoe him, na neudeungoe him tanyoe? Na, aku dengar, tapi kurang jelas. Sinyal gada-gada. Kurang jelas, sinyal gada-gada. Nyoe neudeungoe bupah beuh? Ya. Ma di laôt. Ya. Boh dalam glé. Boh dalam glé. Cuba neupike, neutulông boh makna. Apakah itu? Ma i laôt. Ah, kon bak mai. Boh sideh dalam glé, neutulông pike neuci boh makna. Ôn? Mai. Oh, mai. Heeh. Mai laôt boh dalam glé, ci teubat pike, ci boh makna. Ya. Hana he, lagèe biasa ju. Ah, biasa kan, boh di darat, bak di darat, boh di laôt. Ya kah? Nyoe meunyoe bak di laôt, meunyoe boh di laôt, bak di darat, nyan boh pukat. Ya, teuma meunyoe mai di laôt boh dalam glé, neuci pike ci neuboh makna peue? Meunyoe boh tong-tong? Boh tong-tong. Ya. Nyan bak lôn pileue mai lam glé deh. Oh, na mai lam glé. Na mai lam glé. Ya. Ya, Kak. Ka payah call lipéh ka keuh, teurimong geunaséh ka neuhubungi Radio Cempala Kunéng walaupun hana jeuet neujaweueb. Insya Allah malam Jumat ukeue kadang na hiam bak droeneuh neukeubah bupah. Oke, ka teurimong geunaséh Cik Bagok nyang na di seputaran Sivena. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cik Bagok nyang na di Sivena. Oke. Salam di likot Cik Bagok yang ingin neuhubungi, silakan. Hubungi lah, beuh. Lagu brok-brok tham lé. Best suara Cempala Kunéng Aceh Timur. Di higa-higa tu, Pak, best.